Todo el mundo habla de los sound effects del anime como los choques de puños en JoJo's. Pero hay uno que no solamente suena peligroso, sino que suena como si te fuera a dejar como una dona. Y sí, hablo del Chidori. Y su nombre literal significa millar de pájaros. 暗殺用のとっておきの技でな。きっと千もの鳥の地鳴きにも似た独特の攻撃音を奏でる。 Y seamos honestos, tú escuchas esto y sabes que alguien terminará mínimo atravesado o en el hospital.